Изеннер пазох, мин ам кӧрігні пас парчам, Хан Тигірдеңер Хан Тигірҷе философия пілінзе. Халғанҷы туста ноға-да философиядаңар кӧмес тілбірен сыхтым. Тілбірен сыхтым, я, Хан Тигірҷің пілізі хоостыра, пілінізі хоостыра, я. Мында чоохтап пирерге сағынчам, хайди мин философ чіли. Пазох чоохтапчам, философ чіли. Я, хайди мин сизінчем Хан Тигірні, и ниме поларға кирек Хан Тигірнің философиязында. Хан Тигір философиязы, мин иди тіпчем, я. Хан Тигірдеңер философияны амға читіре сын оңдайнаң пірдеезі толдыразын ам даа чоохтабаан. Ӧӧн принциптерінде піди, ниме, толдыразын, мин тіпчем, толдыразын пірдеезі чоохтабаан. Ниме, я. Че ниме пар Хан Тигірдеңер. Мин прай материалларны мында киртіске чоохтап полбассым, ал полбассым, че ӧӧн нимелері. Пӱӱнгі туста Хан Тигір пілінізі тінгіре тіпчелер, я, аны мының алнындағы пуруннаң килген піліністі, пілісті ам интернетте кӧп сығарчалар. Форумнар пар, я, кинделер пар, тінгіре, тенгрианство теен піліске, ол мировоззрение, че паға салған нимелер толдыра, илееде, и кӧбізі сағынчалар ол Хан Тигір пілізі. Ол Хан Тигірдеңер піліс, оңнаң сынап та, я. Ол ірее христианство нимес, христианство нимес, я, буддизм нимес, и ислам даа нимес. Ол Хан Тигір оңдайынҷа, оңдайларын сығарып, аның пу кирексіністерін пілізін, я, ценности тіпчелер, я. Аны чарыхха сығарып, кізілер кинделер пас парчалар. Че, андағ даа полза, Хан Тигірдеңер толдыра оңдайлығ философия ам даа чоғыл. Ноға чоғыл, мин пірдее чирде хығырбаам Хан Тигірдең мындағ піліс, сын піліс хоостыра тилідіп иділген оңнаныс, андағ тоғазарға, ниме, киліспеен Хан Тигірдеңер. Че, ниме, нимедір ол Хан Тигір? Я. Кем кӧдірче Хан Тигірні? Піс харабастар, тӱрктер, ну, пу Азиядағы чоннар, Хан Тигір теен сӧс тінгіри сӧстең кӧні палғалыстырчабыс, я. Піс сағынчабыс, Хан Тигірдеңер ӧӧн пілісті кӧдірчелер тенгрианнар. Санапчам, ол саба сағыс и, ниме, читіре нимес сағыс. Хан Тигірнің толдыра оңдайын тенгрианнар кӧдірбинчелер, сынап чоохтаза. Я. Нарт пу прай тенгрианнарның огородына илбек килкім тас. Тенгрианнар, сірер анда хоть хайда даа сайт идіңер, я. Тенгри фаунд идерзер анда, мында прай ниме чігіңер тенгринің, я. Хан Тигірдеңер толдыра оңдайлығ пілісті пирчелер физика істезігҷілері. Физика наука. Анаң артых піліс чоғыл. Физиканы пілбезер, я. Мин прай Хан Тигірҷілерге чоохтапчам. Физиканы пілбезер, Хан Тигірде итчең ниме сірерге чоғыл. Сынап чоғыл, я. Сірер хоть нинҷе дее анда чоохтаңар, сӱттең отха іліг тастирға чарир, я, суғдайын иртіріңер, тағдайын иртіріңер, оттайын иртіріңер, и тайығларны кӱннің сай иртіріңер, че Хан Тигірнің пілізі сірерде чох полар, оңдайын пілбессер. Кибір тударзар, а піліс чох полар. Ол мындағ, хайди тирге, кічіг палаларны харысхы мындағ пӧліксер кир сал, я, чарых чох. Анда ибіре чӧрерге путхалзығ нинҷе дее чарир. Вот ам пӱӱнгі тенгрианнар ам прайзы андағлар. Кӱн кӧрбинчелер. Чарых чарыпча. Но сағыстары тік читпинче аны кӧрерге. Нимедір ол кӱн, ноға, пір ле сурығ, я. Прай тенгрианнарның сурығынаңар, нимедір ол кӱн, ноға ол тоғылах, паза хайдағ оңдайнаң ол чылытча. Хайдағ тенгрианин, орыстап чоохтаза, я, хайдағ Хан Тигірҷі пілістіг кізі аны чоохтап алар. Аны пірдеезі чоохтап полбас. Пірдеезі, пір табаннаң пасха, мин аны танчам, Ағбанда чуртапча ол табаныбыс. Я. Виктор Катющик. Хазах табан, я. Хазах. Прай тенгрианнар. А, син хазах табан. Я, мин пілістіг кізінің чооғын истіп, ам аны тадарлап чоохтапчам. Хан Тигір оңдайын толдыра пілчеткен кізі тадарларның аразында мин тоғаспаам. Пір дее кізіге тоғаспаам. Пір кізі дее мағаа чоохтап пирбеен, нимедір ол Хан Тигір. Ноға чир Я, Хан Тигір кӱн ибіре чӱгӱрче, я. Ноға, хайдағ законнар, хайдағ чозахтар, мин сурапчам, хайдағ чозахтар, тадарнаң чоохтапчам, хайдағ чозахтарны устапча пістің, ноға мин піди сағынчам? Ол чозах, чозах, я, ноға мин пу нимелердең чоохтанчам, а пасха нимелердең нимес, хайдағ чозахтар оңдайына, я, мин аны чоохтанчам. Хайдаң ол мағаа килген, ол піліс, я, пілініс, хайди мин сизінчем. Кем меге чоохтап пирер минің сағынчатхан оңдайымны, хайдағ Хан Тигірҷі кізі чоохтап пирер минің мизімнің хайди тоғынчатхан. Пірдеезі аны чоохтап полбас. Ниме мин чоохтанчам, аны чоохтап поларлар. Кӧрчелер, исчелер, я, мыны перепосттар идерлер. А ноға мин аны иди чоохтанчам, хайдағ сылтағнаң, хайдағ мындағ, орыстап чоохтаза, Хан Тигір тӧстеглері мында одырча, я. Пірдеезі чоохтап полбас. Аннаңар мин тіпчем, Хан Тигір оңдайыннаңар толдыра піліс, я, пілініс, анда пӱткіліг философиязы. Ам, давай, ам тӧстеглер ит полалар, я. Кӧбізі тіпчелер, Хан Тигірнің оңдайын кӧдірерге итсе, Хан Тигірнің, аны религия ит поларға кирек, и, я. Пілдістіг, ноға, ниме, киртініс идерге кирек. Киртіністеңер ол алынҷа чох ол, ниме, я. Ну, киртіністі ит парчалар, хайдағ-да киртіністің тоғыра итчелер. Ну, кӧрімге алза, Хан Тигір оңдайын, аны тоғыра итчелер исламның, я. Ну, тоғыра итчелер пу Иисустың киртінізі хоостыра. Аны тоғыра итчелер Будданың киртінізі хоостыра. Аны тоғыра итчелер прай нинҷе пар парчан, ниме, киртіністер, анаң тоғыра ит парчалар. А пісте позыбыста поларға кирек. Тадар оңдайы, кӧрімге алза. Піс же мындағ матлабан табынарзыбыс, я. Мин сынап чоохтаза, Хан Тигір пілізінең тоғыра итпинчем, я, мин итчем піліс ӱчӱн. Ол пасха ниме. Не против, потому что хайди тіпчелер, а за, не против. Мин тіпчем, орыстап чоохтаза, я занимаюсь тенгри, потому что я за истину в последней инстанции. Иди чоохтапчам, я. Сын піліс ӱчӱн, сынны істес полар ӱчӱн, сынның оңдайларын піл полар ӱчӱн, мынаңар кӱстенчем идерге, кӱстенчем піл поларға Хан Тигір оңдайларын. Тенгрианство ол Хан Тигір чозахтарын піліп, аны итче. Ам Хан Тигірнің принциптері, чозахтары, тӧстеглері тіпче, я. Хайдағ поларға кирек? Иң пастағызын ол наука пілізі поларға кирек. Піс анда тіпчебіс наука. Мин аны тадарнаң чоохтапчам, чарых сағыстың толдыра сизіктіг піліс оңдайлығ, логика, орыстап чоохтаза, я. Сӧс изерізі, я. Чарых сағыстың, Хан Тигірдеңер сӧс изерізін пӱдірерге кирек оңнығ, иптіг піліс хоостыра. Полған на сӧс изерізі ол піліс нимес. Пілістің позының тоғырлызы чох, мындағ сайбалғаны чох, оңнығ поларға кирек, я. Толдыра оңдайнаң сизініс, я. Наука, ол иң не пастағы принцип поларға кирек. Хайди пӱткен прай пу ниме, прай пар ниме хайдаң килген, хайди. Науканаң артых аны пірдеезі чоохтап полбас, сын оңдайнаң мин чоохтапчам. Хоос оңдайнаң прай ниме чоохтир. Хоос философия чоохтир, амға читіре философия, ам кӧмес-кӧмес тілбірен пілем. Кидеркі философия пида кӧп нимелер тілбірен салған. Мин ам иди тіпчем, тілбірен салған. Ноға тілбірен салған? Тілбірепчеткен кізі ол пӱдірче этиканы. Ол сынны чоохтабинча, ол тілбірепче. Ол тілге сығарча хайдағ-да сӧстерді, философия категорияларын, бытие, ничто, кӧрімге алза, я, Гегель пида ол нимелерні ойнапча, бытие переходит в ничто, ничто переходит в бытие, анзын-мынзын, анаң ол сағыстар, палғалыстар паны, чистое бытие, чистое ничто, я, ойнандырча. Ол философия, ол сағыс тілбірені, ол этика. Но ниме кізі тілбірепче, ам ноға ол аны тілбірепче? Мин дее ам айғасчам философиядаң. Мин тілбірепчем Хан Тигір оңдайларынаңар. Ноға? А минің кӧңніме кірбинче пу кидеркі тілбірес оңдайлар. Кидеркі тілбірес ол хуруғ сулас, мин тіпчем. Тілбірес, тілбірес оңдайы ӱчӱн иділген тілбірес. Тілбіреп алар ӱчӱн иділген тілбірес, я. Чоохтананнар ӱчӱн иділген ниме. Олар анда сынны килбинчелер. Сынны киленнер олар, но сынға чит полбааннар. Мин чоохтапчам Гегель, Кант нимелерді чоохтапчам. Анаң пурунғылар мин адабаспын даа. Парменид адирым, я. Сынға орта турыстыра кізі полған Парменид, мин пида хахапчам, пурунғы античность тузында, я, ол нименеңер, Хан Тигірнең орта чоохтаан улуғ туста. Анаң пӱӱнгі туста ам Хан Тигір оңдайын тутчатхан кізілер или пілерге пілчеткен кізілер, олар религия тартарға кӱстенчелер, киртініс сығарып аларға, анаң Худайға пазырарға, ну, пір сӧснең сағысты олар сағындырарға пілбинче, идӧк сағынминчалар, олар кемнең дее тоғыр поларға идіп, аның ӱчӱн чонны піріктіріп аларға сағынчалар, я. Ну, мин піди тіпчем, аңнар тілінең пір прайд, я, чыылча пасха прайдтың тоғыр харбазар ӱчӱн, неке пілбинчем ноға, ну, тоғыр кемнең дее, я. Минің андағ піліс, минің андағ ниме чоғыл, кемнең дее тоғыр ӱчӱн, мин пу пілісті кемнең дее тоғыр ӱчӱн чоохтанминчам. Мин мыны чоохтапчам сын піліс ӱчӱн, пілер ӱчӱн. Сынында ниме хайди, аның ӱчӱн. Мин чоохтапчам сын ӱчӱн, я. Сынында Хан Тигір, да, пілерге итсе, аны піліп аларға чарир наука логиказы ла хоостыра. Че наукадаң кӧмес. Кӧбізі сағынчалар, кем науканаң айғасча. Философтар, мин, докторлар, мин ам олардаң, ам сірерзер мында килкім, хайди тіпче, тас учухча. Философтарға прайларына андар, я, кӧбізіне. Прайларына нимес, кӧбізіне. Философтарның огородынзар тас. Сірер науканаң сынап чоохтаза айғаспинчазар. Философия сын оңдайнаң пілісті сірер чоохтабинчазар. Вот, иди тирім. Философия хаҷан даа сын пілісті читіре чоохтабаан. Сын оңдайнаң, Хан Тигір оңдайнаң мин чоохтапчам. Хайдағ даа философты алыңар, андағ философ амға читіре чоғыл, чох полған, Хан Тигірді толдыразынаң чоохтап полған кізі, философ. Сірернің дее пірдеезі чоғыл анда. Пірдеезі. Хан Тигір тіп аданыңар постарыңны, Хан Тигірҷі тіп аданыңар, я. Пӱӱнгі туста Хан Тигірдеңер толдыра чоохтанча физика ла. Ол наука, ол философия, тіл пірені нимес. Ам, конечно, аданчалар доктор философских наук. Хайди тіл піре, мин, ол сабас, философия наука ол нимес, философия ол наука нимес, философия ол этика. Піди тирге кирек, доктор философской этики. Вот ол орта. Доктор философской этики. Доктор или кандидат философской этики. Наук нимес, философия ол наука нимес. Кем сағынча, о, наука, философская наука, философия, философия ол наука нимес. Мин прай философтарның огородынзар килкім тас тастапсым, тудыңар, я. Тут ползар, тут полбассар, ноға, піліс минің саримда. Сын оңдай, сын оңнаныс минің саримда. Сірер ол тасты ам хабыларзар, и миге нандыра тастап полбассар. Философия ол наука нимес, наука физика. Ол наука, ол піліс орта, толдыра методологиязы прай ниме анда, я. Логика, аны, логиканы алып, я. А философия уже физиканың соонда анда хозуғында одырыбызар. Философия чох, мин аны ойын пазында мындағ садынҷах хыс чіли кӧрчем, ну, хазах тілі хоостыра философия. Садынҷах хыс чіли, я, философия наукаға хозуғында одырыбысса, и физика ноо ниме піліп алар. Философия тіл піріп сыхча. Физика соонаң полғаны тіл піріпче, тілге атча физика пілізін, я. Ну вот, я, ол этика. Мин ам философ чіли физика соонаң тіл піріпчем. Хан Тигірдеңер оңнанысты. Мин дее философсым. Но ол наука нимес. Мин дее сын философсым, потому что мин сизінчем, ниме тӱрлі тіл пірерге. Мин ам тіл піріпчем, я. А мин тіл піріпчем піди. Философия, Хан Тигір оңдай, я, анда поларға кирек Хан Тигір пілізі наука хоостыра. Физика, иң не пастағы оңдай физика. Хан Тигір же, Хан Тигір оңдайлары. Сынап сірер физиканы оңнанминчатсар, постарыңны адабаңар сірер Хан Тигірҷізі тіп. Адаңар пасха хайди-да оңдай, но пілбинчем хайди. Хан Тигірҷі постарыңны адабаңар, пілбинчетсеңер, ноға кӱн тоғылах. Вот ам кӧріңер, хайди ам піліп аларға Хан Тигірҷі кізі алай Хан Тигірҷі нимес. Піліс ле хоостыра. Тіл пірені хоостыра нимес. Тіл пірепче прайлары, я? Тіл пірені, мында, я, философиялығ тіл пірені. Ам кӧріңер, Хан Тигірҷі кем ол Хан Тигірҷі? Ноға кӱн тоғылах, пілерге кирексер. Ноға Хан Тигірнің пасталғаны чоғыл, ноға тоозылғаны чоғыл? Ол Хан Тигір пілізі, я. Ноға чылтыстар удур-тӧдір пухтал парбинчалар? Я, ол Хан Тигір пілізі, мин аны пілчем, ноға пухтал парбинчалар. Ноға Хан Тигірлер, ноға Хан Тигірде пу пространство теен ниме, орыстап сӧзінің тузалығ ниме, я. Ол ӱс таңмалығ, ӱс синніг тиҷіксім, я. Ӱс синніг, алты сарилығ. Орыстап чоохтаза, пространство трёхмерно, я. Ноға аның ӱс ле сині пар, анаң артых чоғыл. Ноға Тус, алай время тіпчелер, ол тӧртінҷі синні нимес, алай орыстап чоохтаза, ну, почему время не четвёртое измерение пространства? Я. Аны пілбинчезер, я. Ну, сірер Хан Тигірҷі нимессер. Сірернің піліс чоғыл, Хан Тигір пілізі сірерде чоғыл. Аданмаңар постарыңны Хан Тигірҷі, сынап пілбинчезер, ноға, сынап сірер чоохтанчатсаңар, время — это четвёртое измерение пространства, сірер Хан Тигірҷі нимессер, сірер уже сағыс алтын полған кізізер. Ну, заблуждение тіпчелер, я. Сірер харасхы мындағ кір парған турысында хайдағ-да сӧстер чоохтанчазар, а ноға аны чоохтанчазар, хайди сірернің сағыстарың нимес, сірер анализ итпезер, сірер пілбинчезер, сірер аны чоохтапчазар Эйнштейннің хоостыра, я. А Эйнштейн ол саба сағынған кізі, ол Хан Тигірні пілбеен. Эйнштейн Хан Тигірні пілбеен. Читіре оңдайлы, сын оңдайлы пілбеен. Ол тілбіреп салған кӧп категориялар физика, таңмалар хоостыра, Хан Тигірні пілбеен. Хокинг Хан Тигірні идӧк чахсы пілбеен. Оңнап полбаан ол аны. Хаҷан ол теен большой взрыв, прай ниме кинетін чачырап парған, аның сағызы читпеен, чоохтап аларға, піліп аларға. А большой взрыв кинетін улуғ чачырас андағ чох полған. Физика законнары хоостыра ол иділбес нимелер. Ол полҷаң нимелер нимес. И по, хайди тіпчелер, вселенная расширяется, анда, и Хаббл нимелер, эффект Доплера тіпчелер, я. Аның сылтағларын физиктер саба оңар полғаннар, и анаң вывод итчеңнер, вселенная расширяется, я, эффект Доплера. Аны пілбинчезер, сірер постарыңны Хан Тигірҷі адабаңар. Я, эффект Доплера ол Хан Тигір чылтыстар андар чарыс чӱгӱрісчеткеннең нимес ол, аның сылтағы пасха. Я. Аны пілбинчезер, Хан Тигірҷі тіп аданмаңар постарыңны. Анаң ал полыстыр. Я, сірер пілбинчезер, нимедір ол. А, сірер піди сағынчазыңар, я, пір абсолютное пустое пространство, я. Хаҷан иди тіпчезер, абсолютно пустое пространство. Иди тізеңер, сірер Хан Тигірҷі нимессер. Сірер наука пілізін пілбинчезер. Пространство абсолютно пустое полбинча хаҷан даа. Ол че андағ ниме чоғыл. Хан Тигірдең андағ ниме чоғыл. Ол мистілі пар, абсолютно пустое пространство, я. Самай хуруғ хол ниме, ол мистілі пар, ол хоос оңдай, ол воображение. Сынында ол чоғыл. Анаң сірер чоохтанчазыңар хаҷан минус плюс, я, физиканы, я. Мера измерения минус плюс. Всё, сірер Хан Тигір пілізін пілбинчезер. Математиканы анда ол сағыныл полған нимелер, ол воображение, я. Хаҷан сірернің континуумнар, цифровой континуумнар прай вселеннайда толдыра, я, натуральные числа, прай Хан Тигірде тарас парған ползаңар, тоже Хан Тигірҷі нимессер сірер. Сразу аны чоохтазарға сірердең кирек, я. Ӱгреніңер Хан Тигірні пілізін, я. Мин кӧмес-кӧмес мында нинҷе-нинҷе категориялар чоохтап пирдім. Пу Хан Тигір пілістері хоостыра. Хайдағ пілістері Хан Тигірні, мин амох сірерге, минің алтымда, пу видеоның алтында полар Катющиктің каналы, Виктор Катющик. Андар парыңар и ӱгреніңер Хан Тигірнің сын оңдайларын. Виктор Катющик, мин пазох адапчам ол кізінің адын. Чир ӱстӱнде аннаң артых Хан Тигірні пілчеткен кізі чоғыл. Ну, конечно, сірер тирзер, а чё, Сибдей, син же авторитет нимессің, пу нимелерді чоохтирға чізе. Конечно, я. Мин авторитет нимеспін, пілістіг, я. Че мин философияны айғасчам, Хан Тигір философиязынаң мин айғасчам, я. Мин кӱстенчем піл поларға сынны, сынында ол хайдағ. Мин парчам физика хоостыра. Мин физиканың хузуруғына одырыбыстым, я. Мин аны холдаң тутпинчам. Физика ол ачылы, я. Мин физика, ол ам хоос оңдайынаң чоохтапчам. Мин физика адына одырып алдым. Мин аны изерлеп алдым, иди тирге кирек, я, орта. Мин изерлеп алдым физиканы. Хан Тигір чіли, я. Но если сірер изерлепчетсер пурунғы кибірлерді, ну, тадар кибірлер, мин хомайлабинчам аны. Изерлеңер пурунғы кибірлерні. Мин изерлеп алдым физиканы, пӱӱнгі сын піліс оңдайларны. Аннаңар даа мин пілчем, ноға чир тоғылах. Физика законнары хоостыра, физика чозахтары хоостыра, Хан Тигір чозахтары, піліс оңдайлары пастыра, я. Чир тартпинча, орыстап чоохтаза, нет земного притяжения. Кем мыны амды исче, нет земного притяжения. Ол физика законнары. Ано ниме пар, парыңар истіңер Виктор Катющикті. Я. Ам кӧбізі кізілер, хайди син, Сибдей, чё-то анда артых ниме чоохтапчаң, все, он притягивает же земля, я. Парыңар истіңер физикті. Ниме чоохтапча Хан Тигір оңдайлары, сын оңдайынаң. Виктор Катющикті истіңер, прай лекцияларын истіп алыңар, я. Но вот пастағы принцип, Хан Тигірнің пастағы тӧстіг ол наука пілізі. Удур поларға кирек физика адына. Мӱніп алыңар физиканы. Ат чіли мӱніп алыңар, я, и парыңар ол аның соонҷа, я. Ікінҷі тӧстіг Хан Тигірнің, ол чайаачы оңдай. Чайаачы оңдай ниме теені? Кізі чуртаста хайдағ ниме, я. Карьера ол чайаачы оңдай нимес. Кем сағынча карьера ол чайаачы? Ну, давайте, арғыстар, карьера ол пасха ниме, ол чайаачы оңдай нимес. Чайаачы оңдайның статузы карьерадаң хай-хай артых. Пазох чоохтапчам, чайаачы оңдайның статузы Хан Тигір пілініс хоостыра карьерадаң хайдаң хай-хай артых. Ну, кӧзідімге алза, президенттер, я, хазна президенттері, анда ФРС-тің, Федеральный резервный системаның самый крутой табаннары, триллионнар долларлар олар анда, я. Ну, чир ӱстӱн ол карьера. Ол материальный культураның ценностьтары. Олар орта полғаннар, я, сынап та, пу ікі азахтығ, пу, мин ікі азахтығ сӱт имішкен чылас аң, я, тӱгі чох аң, иди чізе, мойын пазында. Олар кізіні ахча пазынаң орта полғаннар. Че Хан Тигір статузы хоостыра чайаачы оңдайнаң артых ниме чоғыл. Нимедір ол чайаачы оңдай? Ол чарых сағыс оңдайнаң пӱткен хайдағ-да мындағ кізі кӧңнін ӧӧре кӧдірчеткен, я, чалахай сағысха кӧдірчеткен хайдағ-да принциптер. Сарыннар, я, кізіні ол ӱдіріске хаҷан даа олар ниме итпинчелер. Ну, чарых сағыстығ кізілер, я. Кибелістер, искусстволар аймағы, хоостар, я, анда, ну, кӧп, кӧп, кӧп нимелер, я. Кізінің чайаачы оңдайы. Пу ікі ниме, пу ікі ниме. Наука пілізі, я, паза чайаачы пілініс, я, ол ікі иң ӧӧн тӧстіг. Ікі иң ӧӧн тӧстіг. Хан Тигірнің статузы хоостыра, я, анаң артых нимелер чоғыл. Хан Тигірнің пирілген, анаң артых ниме чоғыл. А пасха нимелері ол палғалыстығ уже кізінің чуртазынаң, я, карьера, ахча, азыранмаларға чурт, кип-азахтар, я, кисче, кӧп-кӧп ниме палғалыстығ ол чир ибіре пӱткен оңдайынаң, я, чир чайаачызын, иди тіпче, чир чайаанынаң тіпче. Вот, хайди тіпче, мин таңмалапчам Хан Тигір чіли, Хан Тигір оңдайын пілерге иткен кізі чіли, я. Аннаңар ам пӱӱн сурапчазыңар Хан Тигірнің чозахтарын, пастағы чозағы Хан Тигірнің хайдағ. Чоғыл андағ піліс, я. Хан Тигірнің пастағы чозағы хайдағ, первый закон Тенгри, орыстап чоғыл. Пілбинчезер, пілбинчезер, а мин пілчем. Хан Тигірнің иң пастағы чозағы, пілізі, орыстап чоохтаза, закон о пространстве и трёхмерном измерении, я. Ниме чоохтапча ол чозах? Ол иң пастағы чозах. Пазох чоохтапчам, Хан Тигірнің иң пастағы чозағы, это закон о пространстве. Ол иң пурнада турчатхан піліс. Ноға пространство, пасха ниме нимес? Амох кӧмес чоохтап пирем. Вот, ну, пространстводаңар, я. Ӱс синегліг пу толыс. Мин иди тіпчем, толыс, ол объём нимені, я. Ӱс синегліг толыс. Орыстап чоохтаза, пространство. Вот ӱс синегліг толыстың, я, хайдағ нимелері, оңнағлары, пастағызы, анаң пасталғаны чоғыл, тоозылча чоғыл. Иң пастағызы, ікінҷізі, ӱс синегліг толыс, пространство, я. Аны материальный нимелердең піди, ну, тығыр полбассың. Орыстап чоохтаза, нельзя пространство огородить материальными заборами. Ол пространство, пазох ӱзінҷізі, ол материальный ниме нимес, мынзы ӱзінҷі таңма. Мин тузаланчам орыс сӧстерінең. Пространство ол материальный ниме нимес. Че пар ниме. Чоғыл ниме нимес. Ол пустое, абсолютно пустое, хайди западная философия, кидеркі философия тіпче, ол андағ ниме нимес. Ол пар ниме, мин ам одырчам, мин одырчам. Ол ӱс синегліг толыста, я. Пространствода одырчам, чоохтанчам. Ол пар ниме. Че ол материальный объект нимес. Аны пілерге кирек. Пу Хан Тигірнің пастағы чозағы. Ікінҷізі, ікінҷі чозах Хан Тигірнің. Я. Хан Тигірде орныхчаң аймах нимелер ӱс ле оңдайлығ. Материя тіпчелер, я. Материя. Хан Тигірнің орныхчаң материя. Ну, иди тирге кирек. Хан Тигірде орныхча материя. Ол ікінҷі чозах, второй закон Тенгри, второй закон космоса, орыстап чоохтаза. В пространстве располагается материя. Алай материя располагается в пространстве. Ол ікінҷі піліс, ікінҷі оңнағ, ікінҷі сизік, я, ікінҷі наука принципі. Физика наука принципі, космостаңар, я. Чоох парча космостаңар. Ам ікінҷізі пілістіг, я, ӱзінҷізі нимедір ол материя, ам піл поларға кирек, я. Хайдағ оңнағлар пар материяның. Материя ол ӱстӱнде таңмалығ ниме. Ӱстӱ ле, анаң пасхазы чоғыл материяның. Ну, кем талазығ сағынча, парыңар физиктің лекцияларын истіңер. Мин чоохтапчам, ол физиканың адына удур полған кізі. Материяның ӱстӱ ле кӧрімі пар. Хайдағ кӧрімі? Мин аны тадарлап адапчам оох-теек. Оох-теек. Оох-теектің піріккені, я. Анаң пар, мох тадарлап адап пілем, анаң пар че, ам орыстап. Хакас тілінең, я, аны айландырарға кирек, мин аны пас салғам ястыра, стих оңдайынаң че. Амды орыстап, ӱзінҷі. Материя. Что это такое материя? Нимедір ол материя? Аның пар частица. Частица тіпчелер, я, оох-теек ниме. Прай хан тигір пӱт парған ол оох-теектің частицаларынаң. Прай, прай ниме. Аның аймағы толдыра. Ол тозылбас, парбас ниме. Ікінҷізі, вещество. Ол частицалар удур-тӧдір пірік парчалар вещество теен нимелерге. Ниме, я. Ол устойчивые частицы тіпчелер, я. Пар неустойчивая частица, устойчивая. Я, вещество адалча. Ӱзінҷізі поле. Пу материя. Мынаң артых таңмалар чоғыл. Паза хан тигірде пір дее ниме чоғыл. Пазох чоохтапчам, частица, орыстап чоохтапчам, я, ікінҷізі вещество, ӱзінҷізі поле. Сынап чоохтаза, ікі ниме пар: частица, поле. Всё. Частицаны, ну, ноға пілчелер веществоға, ол устойчивый нимелерді пістің пу таблица Менделеева тіпчебіс, я. Ол оңнағны, устойчивая частица, ол таблица Менделеевта прай киріл парған. Мына пу материя. Ол пространствода орныхчатхан ниме. Анаң артых, мынаң пасха паза пір дее ниме чоғыл. Кем тіпчелер, тёмная материя, ещё хайдағ-да терминнер анда, я. Но ол уже воображение, сағыс ойналчатхан, я. Кемнің пілізі читпинче, олар аны чоохтанчалар. Мына хан тигірнің ӧӧн тӧстеглері. Аннаңар чоохтап аларға, хайди тоғынча, ноға кӱн тоғылах, аны піл поларға пу піліс хоостыра, пу піліс хоостыра, я, сидік нимес. Аннаңар кізі пілче, амғы пӱӱнгі туста, я, кізінің хыйғазы, ол амны, амны, амны позын пала синінең, пала синінҷе, піс анда мында кічіг пала синінҷе тіпчебіс. Я, піс піл полдыбыс 3 частығ. 10 частығ нимес, 15 частығ нимес, 3 частығ пала синінде, синінде тіпчебіс, я. 3 частығ пала сині нимедір ол? Ол кӧріндеске пас килзе тіпче, о, минзім тіпче, минзім. Аңнарда, прай аңнарда кӧріндеске ағыл киліңер, я. Олар анда кӧрчелер пасха аңны. Кізі, 3 частығ кізі пілче, ол минзім. Кізінің мизі пасха тоғынча аңнардаң. Аңнардаң сағызы читпинче, что ол постарын кӧрчелер. Олар анда сағынчалар, ол пасха аң. Оларның мистері читпинче, я. Сағызы читпинче. А кізінің сағызы читче, минзім кӧріндесті. Кізі кӧрін алды позын, минзім. Хан тигірде кӧрін алды, минзім, мин парзым, мына, я, хан тигірде, я. Ам кізі сизін алды. Мин осхас чуртастар хан тигірде, иледе. Піс пала синіндезібіс кізі, я. А сарбах синінде хайдағ пілістер, цивилизациялар. А хайға иргілен парған цивилизациялар нинҷе кӧп. 60, 70 частығ, ну, кізі санынаң алза, я. Піс тее 3 частығ, мына, палазыбыс ам кӧріндеске пас килді, пілін алды, ол мин кізізім, я. Человечество, я, мына, хан тигірде учух-чуртап хайди-да. Космосха ракетанаң ит полдыбыс, я. Піс ам палаҷахсыбыс. А пасхалары хайдағлар? Олар пеер учухча килчелер, пісті кӧрчелер, сыныхтапчалар, я, ну, хайди-да кӧрер полчалар. Ну, пазох хан тигір чардығында чӧрчелер олар, я. А піс сағам иди чӧр полбинчабыс. Ну, пістің технологиялар ам даа ӧскелек, я. Піс ам даа кічіҷектербіс, піс ам даа кічіҷектербіс. Сағыс хоостыра, піліс хоостыра. Пу мин чоохтапчам хан тигірҷі кізінің пілізін, я. Чарым час мында нахландым. Ну, тӧстеглерін истіп алдар. Пастағы чозах хан тигірнің ол Ӱс синігнің тоолызы, мин аны тадарынаң адап алдым, закон трёхмерного пространства, я, бесконечности, я. И анда мындағ материальный заборлар пӱдірче чоғыл, я. Ікінҷізі ол пространствоның материя орныхча, я, орыс сӧстерінең тузаланчам, я. Ӱзінҷізі материяның ӱс кӧрімі пар. Частица, вещество, поле. Анаң андар мин соонаң чоохтим, ӱнетін мин кибелістер пасчам ол киректеріне, хазых ипти полза, мин аны кибелісте прай чоохтапчам. Че пу сӧс хозына, кӧріг хозына чоохтапчам. Пу Хан Тигір оңдайлығ кізінің философиязы. Я, че, сірернең хада полған Сибдей Том.